abih bang met wa adơi ayŏng ƀôn sang, hiam drơi jăn suaih pral. Mơđung đĭ mơ̆ng ala čar Thái Lan, Jrai Nê Bri. Mơđung anai ayŏng adơi ƀôn sang, yua kơ Yuan klin anai ñu hmâo tơlơi luă gŭ mpŭ yua kơ mơnuih pô lŏn anai ayŏng adơi ƀôn sang. Ñu ƀuăn grŏng pơ anăp pơdih anŭn ñu lĕ ngă tui ñu lĕ. Ngă tui hơdră ƀing Liên Hiệp Quốc lĕ kơ ñu. Lĕ anŭn hĭ ngă, ƀơi tlôn dih anŭn ñu teo anai, ană plơi pla ƀôn sang ñu nao krê, nao krao ƀôn sang. Ƀôn sang jơnum kŏ blan, ƀơdah jơnum hrơi 7, jơnum hrơi 3, nao krao ƀơi kŏ krôm, nao krao ƀơi lan, ƀơi sang anŏ gơ̆, gah tring kâo dih, Krông Pa dih. Hơtui lĕ Nguyễn Phú Trọng lĕ, Nguyễn Xuân Phúc lĕ, Phạm Minh Chính lĕ, brơi lĕ ngă tơlơi đaŏ yơh lĕ. Brơi tơlơi mơak mơñai yơh kơ mơnuih pô lŏn lĕ. Hơtui tơlơi lĕ ngă ayŏng adơi ƀôn sang. Hơtui Yuan lĕ, lĕ Yuan tơpă anŭn. Tơdah mơ̆ Yuan lĕ hrơi kơ mơi gơ̆ pơ anai mơ̆, mơi gơ̆ tuyên truyền lĕ, mơi gơ̆ čere lĕ. Hlơi čere ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi nao krao plơi pla ta anŭn. Ƀuh tơlơi anai mơi gơ̆ mơthưr, mơi gơ̆ mơdah. Mơi gơ̆ wơh, mơi gơ̆ rơkâo. Tơlơi djơ̆ anai mơi gơ̆ mơdah đĭ, mơi gơ̆ mơthưr đĭ. Đa lu lu mơ̆ ană plơi pla ƀôn sang, đa ayŏng adơi. Ƀing ngă kơnuă Yuan, ngă ong asâo Yuan. Yuan brơi mă 100 prăk, 200 prăk. Đing luôn hrơi yơh, djik hrơi yơh, lĕ đăm mư̆ ôh. Pơ lĕ ñu mư̆ hrăn ñu ngă cán bộ, lĕ ngă công an anŭn. Mơgang brơi hrăn ƀôn sang anŭn. Ƀôn sang mơ̆ anŏ tơkê, mơ̆ anŏ mơjang. Aya Yuan teo nao nao mơ̆ krao ƀôn sang ta. Yuan teo nao teh lĕ ngă hmam dê thu thu mơ̆. Brih hĭ jrao brih mơ̆. Anai tơlơi ñu hơmĭn lĕ hrăm đại học, hrăm lớp 12. Oan yơh lĕ mơ̆ thâo hră ai. Thâo hră tui lĕ ƀôn sang mơ̆. Ngă kơ ƀôn sang gơ̆ ƀu thâo bit, ƀu thâo phô anŭn lĕ. Hơtui lĕ ƀing đại học lĕ, hơtui ƀing lớp 12 lĕ. Tơdah lĕ kơ ƀing ƀôn sang gơ̆, yơh kơ mơi gơ̆ rơneo yơh rĭm hrơi, phat đong. Eo ƀôn sang rŭm dơ̆ng plơi pla gơ̆. Đăm mư̆ ôh kơ sar anŭn, đăm mư̆ ôh ƀing pơdih, ƀơi Thái dih. Anŭn lĕ lĕ. Anai hlơi mơčut mơčao anŭn, hlơi nao phă roi anŭn, hlơi nao čere anŭn. Hlơi nao pơkah anăm phe djoi anŭn. Yuan anai ayŏng adơi ƀôn sang. Tui lĕ mơ̆ brơi tơlơi đaŏ, brơi tơlơi lĕ ngă, brơi tơlơi mơak mơñai lĕ. Tơhmâo djơ̆ ôh. Yuan anai ƀlŏr. Ƀlŏr mơ̆ng đưm đă đă hlâo dih laih. Tơlơi ñu ƀlŏr anai mơ̆ng đưm. Mi Prang gơ̆ kĭ hĭ hră kơ ñu. Ră anai. Ñu ƀu hmâo tơ̆ng ayŏng adơi. Ñu lĕ, yơh Yuan lĕ không có lần thứ hai tơ̆ng. Yua čar arăng, arăng mluk ôh, čar arăng ƀing arăng lơgơi, mdrŏng. Tơlơi mĭn prŏng, tơlơi khăp prŏng. Yua tơlơi pơjing mơnuih yua Yuan klin ôh. Mčut mčao yua Yuan ôh. Anai dŏp hrip ƀơ̆ng drah. Anai ƀôn sang anăk plơi pla yua Yuan ôh. Yua kŏp mă čơkă mă ƀôn sang yua anŭn ôh. Tui yua mơi dŏ ƀơi lŏn ala Thái anai. Ƀuh mơ̆ lah, kơnuk kơna arăng gơi hloh kơ kơnuk kơna Yuan dih kơ ƀuh. Tơƀuh tơm tơmơ̆ yua mă ƀôn sang. Tơmơ̆ teo krư̆ mă ƀôn sang, ngă hmam dih, đĭ dih ƀơi klŏng lan, tơmơ̆ hĭ thu ôh. Arăng dŏ ƀơi lan, arăng gang brơi plơi pla arăng. Arăng ĕp brơi anăk ƀôn sang arăng. Tơmơ̆ kơ tơlơi pơ em anai, arăng nao mtô mblang brơi. Nao pơčuh lŏm brơi, anŭn kơ ƀuh kơ. Anai tui lĕ Yuan anai dŏ lŏn ala ta lĕ brơi tơlơi ngă, brơi tơlơi mơak, brơi tơlơi hmâo tơlơi khăp. Lĕ brơi tơlơi đaŏ lŏn anai, đaŏ lŏn anŭn, tui brơi. Tơm lĕ kơ anăk ƀôn sang lĕ kơ mơi gơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang, đaŏ Phi Rô, đaŏ Ê Kơk. Anai tơmơ̆ dơ̆ng lĕ đaŏ kơ arăng gơ̆ dơ̆ng yơh lĕ tơ jơdeh ƀôn sang. Ih ƀuh yơh. Anai hŏk pơ ƀôn sang gơ̆, ƀơi lĕ kơ plơi pla gơ̆ anŭn. Tơdah anai ñu pơtrŭn anŭn tơlơi đaŏ anŭn. Jing lĕ đaŏ miền Nam Việt Nam, đaŏ Yuan dih gơ̆. Ih mĭn lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Đaŏ Bác Hồ, đaŏ Nguyễn Phú Trọng dih gơ̆. Đaŏ Nguyễn Xuân Phúc gơ̆, đaŏ Phạm Minh Chính dih gơ̆. Tơdah lĕ mơ̆ng đưm đă ră hlâo dih lĕ wơ̆t đaŏ Yuan anŭn gơ̆. Anŭn gơ̆ mơdleh lĕ, mơ̆ng đưm đă ră hlâo. Lĕ wơ̆t lĕ đaŏ Ơi Adai anŭn. Đaŏ ơi Yuan lah anŭn, mơ̆ thâo krăl ƀôn sang gơ̆ nao đaŏ ƀơi abih kơ ñu hlâo. Mơ̆ thâo. Pơ anai hrăp hiăp gơ̆ lĕ đaŏ Ơi Adai anŭn, ƀôn sang gơ̆ đaŏ Ơi Adai. Gơ̆ mơnuih pô lŏn ala lĕ anŭn gơ̆ đaŏ Ơi Adai anŭn. Lĕ gơ̆ đaŏ Mi, đaŏ Prang. Tơlơi ñu lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang gơ̆. Yôm đaŏ Mi, đaŏ Prang gơ̆. Đaŏ Yuan, Yuan kơtư̆ juă anai. Lĕ đaŏ Mi, đaŏ Prang gơ̆, gơ̆ thâo nao kŏ mjing brơi. Thâo hmâo tơlơi mdrŏng sah, hmâo tơlơi tơm dơ̆, tơm đơr. Yua kơ ƀuh mơ̆ čar Mi gơ̆. Dŏ ƀơi čar anŭn gơ̆ dŏ hĭ anai anŭn, lŏn ala arăng, gơ̆ hmâo ia đa anŭn. Gơ̆ thâo pŭ kơ mơnuih pô lŏn ala gơ̆ mơtô blang brơi, lŏn ala gơ̆ khua kơ, rơmua kơ gơ̆ mơtô blang, git gai lŏn ala gơ̆. Yua anŭn kâo ƀuh ayŏng adơi ƀôn sang. Anai Yuan truh anai pơ ta sĭt ngă. Anai ngă sang krư̆, krư̆ hĭ ta kơ dơ̆ng yơh. Lŏn ala ta dơ̆ng, dŏ pơ ta dơ̆ng, krư̆ hĭ ta dơ̆ng. Ngă hmam dê, tĕ mă hĭ ƀôn sang, krư̆ hĭ ƀôn sang. Đaŏ Ơi Adai anai krao kơ krôm. Anai lăng pơk sang. Anai krê ƀah hma. Ih ƀuh yơh, pơang kơ Bác Hồ ñu mơ̆, prăk Bác Hồ ñu anŭn, gơ̆ ka ƀu tlưh lĕ ayŏng adơi ƀôn sang ah. Gơ̆ dŏ pơang kơ prăk gơ̆ Bác Hồ gơ̆ anŭn, hlâo brŭ arăng lĕ ayŏng adơi, hlâo brŭ tơgŭ ngă dơ̆ng lah. Prăk Yuan anai anŭn, asâo Yuan anai anŭn, ayŏng adơi ƀôn sang. Anai abih bang ană plơi pla mơnuih ƀôn sang ta ƀu thâo ôh. Arăng brơi mơ̆ng đưm đă ră hlâo, tơlơi đaŏ ăt mơsĕ ñu lĕ, hlâo brŭ tơgŭ ngă dơ̆ng hlơi anŭn. Bác Hồ là Nguyễn Phú Trọng anai lah. Rup drah ñu anŭn lah, hrip drah ƀơ̆ng ƀôn sang ta sĭ ană plơi pla ta. Ñu hơi anai dơ̆ng hnưh arăng ai ayŏng adơi ƀôn sang. Cả thế giới anai dơ̆ng hnưh. Anai yơh tĕ mă ƀôn sang kơ sĭ lŏn ƀôn sang ta sĭ lŏn plơi pla ta. Lah lŏn tơpă ngư ta dih. Mă prăk anŭn yơh tla kơ arăng. Arăng ƀu abih lĕ ayŏng adơi ƀôn sang. Tơ ñu đôč ti lăn leh, abih lăn nao leh. Anai yơh čăm biêng krư̆ kơđăl ngă kơ plơi pla ƀôn sang ta. Ngă anŭn pơ ta mơnuih pô lŏn ala ta kơ ƀuh đĭ yơh, lĕ đĭ yơh. Rơkâo đĭ yơh. Kơ ta lŏn ala ta pơk sang ta, đang hma ta. Ta mơnuih pô lŏn ala ta anŭn. Mơ̆ng Hà Nội ñu dih kơ, tơ ta mơ̆ng čar pơkă pơkŏn kơ. Ta mơnuih pô lŏn ala dŏ ta anŭn anŭn. Pô ñu nao anŭn, ƀu djơ̆ anŭn. Ngă anai ta ƀu lĕ đĭ ayŏng adơi ƀôn sang. Anai ñu črông sai ƀut đa plơi pla đah brơi hrăm hră. Đuaĭ tui ñu anai ngă. Krao ƀôn sang, ngă kơ ƀôn sang. Ƀôn sang ta ăt mơsĕ mơ̆, ƀôn sang ană plơi pla ngă kơnuk kơna Yuan. Arăng Yuan brơi brơi ngă brơi công an anŭn pơhmâo dih đĭ yơh Yuan anŭn. Mơ̆ brơi dih, dih jip anŭn, dih anŏ. Sĕ kŏn Yuan lĕ anŭn, ƀu mơ̆m lah. Ƀuh lăm tak đĭ ƀu thâo mơ̆m mơ̆. Ñu ƀôn mơi kriêu anŭn, ƀing gih khôi mĕ ƀơ̆p anŭn. Anŭn mơ̆, thâo mơ̆ yơh ôh. Tơm run hiu krao mơ̆ Yuan lĕ anŭn krao kơ krôm mơ̆ nao mơ̆. Yuan lĕ ŏng ĕp mơ̆ ƀah hma dih hă, nao mơ̆. Mơ̆ anŭn kơ nao ƀah hma kơ anŭn kơ mơ̆. Kơ djah ƀĕ kŏk ƀĕ lơbŏk kơ nao hma kơ. Čik rŏk kơ. Plam dih kơtor kơ. Kĕ lơmô kơ. Anŭn hiu krê, hiu kĕ. Ƀu kĕ ôh ƀing arăng, arăng lĕ čang mă lŏn ala đảo Trường Sa, Hoàng Sa dih anŭn. Ƀu krao ôh arăng ƀu lŏn ala ƀu guai dih anŭn. Brơi ƀu đuaĭ, brơi čơkĕt. Anai krao ƀôn sang anŭn. Anai ƀôn sang mơ̆. Tơlơi ôh ngă hĭ ƀôn sang mơ̆m dih, mơ̆m phao, mơ̆m kơtuang dih, mơ̆m kơnong dih. Yơh ƀu krao hăng ƀing lơgơi, ƀing tông tao, ƀing lu ala lŏn ala anai, ƀing mơ̆ pơblah ngă anŭn. Tơnao kơ ƀing anŭn kơ ta pơang ta mơ̆ stang, ta pơang ta mơ̆ lơdih pơr, ta pơang ta mơ̆ phao, ta pơang ta mơ̆ prăk lu. Yua ƀing ƀôn sang kơ yơh mơi kơ đuaĭ anŭn đa lăm tuh hrơi prăk tơ mơ̆ đa, ƀu čă yơh čar Kampuchia, tơ ƀu čă čar Thái. Čang tơ mă mơi kơ, ih ƀuh yơh. Mơi kơ anŭn, mơi kơ ƀuh, mơi kơ lĕ yơh, ayŏng adơi ƀôn sang, Yuan ngă ƀu djơ̆ kơ mơi kơ. Anai mơi kơ brơi đĭ, anŭn mơi kơ mơdah đĭ. Mơdah đĭ dah mơi kơ ƀu mơ̆ ƀuh tơlơi anai, anai mơi kơ thâo mơdah đĭ. Anai mơi kơ thâo mơ̆ phaih đĭ. Tơlơi anŭn ƀôn, ayŏng adơi ƀôn sang. Dah mơi lĕ mă mơi čen tak mă mơi kơ, anai mơi kơ thâo lĕ mă čeh anai. Mơ̆ng đưm đă dah hlâo đa met wa khŏm duôn ta, hăl pô, hăl biăn, yơh gơ̆m ƀuh, gơ̆m thâo, gơ̆m lĕ. Anai kơ ñu mă ană plơi pla ƀôn sang ta krư̆ ƀing đaŏ ta. Tơm čô ƀing pô anai pô dih mơi kơ thâo mơi kơ mơdah đĭ yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hĭ anai tơm čô dơ̆ng. Ñu dŏ krư̆. Gah ƀuh brơi pă wĭt. Brơi kơ wĭt pơ sang anŏ kơ. Lĕ tơm čô ñu krư̆ mơ̆ng 2001, 2002 tơ anŭn. Đa đa brơi wĭt đa, 6 thŭn đa, 7 thŭn đa. Brơi wĭt pơ sang anai ngă, kơ tơ kơ hơ thê hĭ anai. Ih ƀuh anai ngă, ñu čem jrao anai ayŏng adơi ƀôn sang ah. Anai đa krư̆ 6 thŭn, đa 7 thŭn anai đa, đa 5 thŭn anai đa. Wĭt lĕ arăng brơi, wĭt pơ sang anŭn brơi anai nao, nao anai, đuaĭ tui hĭ arăng. Mơ̆ arăng lĕ, ŏng ngă anŏ, kơnŏ ai ŏng, krao ai arăng yơh, tŭ krao tơdang ta dơ̆ng. Hơtơi ƀuh anŏ ta, anŏ buang anŏ gir. Ta thâo yơh anŭn yơh ta ƀah lui hơ̆, hĭ mơ̆ng lŏm mơ̆, ta dŏ pơ sang mơ̆ng krao ƀơi lĕ. Tŭ kơ ta dŏ pơ sang yơh, anŭn. Anai wan anai kơ anai. Anai ngă anai, đa 7 thŭn, 8 thŭn dŏ sang krư̆. Ƀu wĭt pơ sang anai ngă. Yuan čih jrao tơ dơ̆ng. Lĕ anŭn kreh ƀing ta dơ̆ng, đu thŭn tơ anŭn tơ kơmnơ yơh, ƀĕ. Truh, ƀu brơi dơ̆ng, anŏ tơ anŭn kơ ƀơ̆ng pĭ ƀu lu anai kơ ƀu djơ̆, djơ̆ yơh ayŏng adơi ƀôn sang ah. Tơ mơ̆ anŏ mơjang, mơ̆ anŏ kơnang tơ ah. Anai lĕ dŏ Yuan tŏ dơ̆ng lĕ anŭn. Yơh tring kâo thâo. Pô wĭt mơ̆ng sang krư̆ tơm čô. Kâo thâo ñu dŏ mă jrao. Kơ tơ hơt yơh hĭ anai. Kơ pŏk hĭ sư̆ sơngư̆ anŭn. Kâo ƀuh abih yơh, kâo thâo abih yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Hlơi ngă anŭn, Yuan klin lĕ ngă anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan anŭn nao pơrai ta anŭn ayŏng adơi ƀôn sang. Pơdjai mơ̆ng met wa khua mơduôn ta mơ̆ng đă ră hlâo dih laih. Mơ̆ng ơi khua Pham Ñuôl laih. Wơ̆t ih luet kơ kơ mơ̆ng hing. Mă ih luet kơ krư̆ ƀơi kơphê anŭn plĕ ƀơi LC ƀơi thŭng răk dih. Ƀuh yơh. Mơ̆ Mi kơ dơ̆ng mơ̆ anŭn tlaih. Anŭn ih luet anŭn. Brơi kơ hơdip anai ngă. Ñu dơ̆ng mơ̆ čik jrao, djai kơ đơi, djai kơ. Tơlơi anŭn mơ̆ kơ ƀuh. Kâo pơhmư̆ anŭn, mơ̆ ayŏng adơi brui anŭn. Pơ lĕ kâo pơdlăng ƀơi thời sự đa anai dih anŭn kơ ƀuh klă yơh. Yuan ngă kơ anăk Jrai ƀai ta. Tơ kơ đuaĭ hĭ hai ta kơ ƀuh jai lu jai yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Mơ̆ kơ dlăng wĭt rơngot yơh, hling hlang yơh kơ anăk plơi pla ta. Anai tơlơi mơ̆ kơ mơthơr, mơ̆ kơ mơthơr pơai tơlơi hơgŏm laih anŭn, čang kơ mơ̆ tơlơi min laih anŭn. Huĭ thâo đuaĭ wih, thâo nao pơm kă pơm kon, thâo kơ ƀuh duah ayŏng adơi. Ta mơ̆ tơlơi đaŏ. Čem mluk hĭ dơ̆ng, đi dŏ hĭ tơm arăng jai. Čang kơ mơ̆ kơ lĕ brơi klư̆ arăng kơ anŭn, arăng mă, arăng ngă yơh kơ ƀing ih. Tơlơi anŭn yơh mơ̆ kơ ƀuh mơ̆ kơ hling hlang yơh ayŏng adơi ƀôn sang, met wa khua mơduôn. Tơlơi anai mơ̆ kơ rơngot hning yơh. Samơ̆ mơ̆ kơ lĕ hĭ. Yơh hăm khăn tiang, mơ̆ kơ lĕ nanao. Mơ̆ng đưm đă ră hlâo ƀing met wa mơ̆ tơ thâo hăm khăn tiang anŭn. Lơmang lăm dông, lơmông lăm tiang anŭn. Kơ lĕ lơmang lăm dông kơ huĭ kơ Yuan anai ƀơi anai ayŏng adơi. Lĕ hĭ Yuan anai, Yuan čang mă tơm lĕ brơi, hơdră ih lăng kơ hơi. Arăng mơ̆ng ih anŭn, pơbrơi mơ̆ tơlơi min laih anŭn. Anai ñu lĕ tơlơi đaŏ, rơma čô mluk, rơma čô rơgơi. Rơma čô rơgơi prăp met ih jâo. Rơma čô mluk mơ̆, lĕ nao mơkrah ih lăng kơ ƀah kơ đuaĭ wĭt mă ih jâo. Arăng nao laih ayŏng adơi ƀôn sang. Anai kâo ƀuh, rơngot hning yơh ayŏng adơi ƀôn sang. Tơlơi anai mơ̆ kơ mơthơr nao. Čang kơ ƀing abih bang met wa ayŏng adơi ta ană plơi pla ta dih. Mơ̆ pran jua sa ai hrŏm hơbĭt, gum gôp laih anŭn mơ̆ tơlơi min. Tơdah ƀu thâo đăm čih anai dih anŭn. Kơ ƀuh duah, mơ̆ mơ̆ ayŏng adơi ta, mơ̆ met wa ta, ƀơi čar anai ƀơi čar dih. Yua lĕ kơ ƀu mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Yuan kơ nao pơai pơhuĭ mơ̆ anŭn huĭ mơ̆, ƀu khĭn kơ ƀuh mơ̆, ƀu khĭn duah mơ̆. Anai yơh mơ̆ kơ rơngot ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ tơlơi mơ̆ kơ lĕ mơ̆ kơ ƀu mơ̆ tơlơi dưi mơ̆ ayŏng adơi ƀôn sang. Samơ̆ mơ̆ kơ ƀuh đĭ čang kơ arăng rơgơi kơ hnâo kơ hnăk ƀing tông mơtao dih. Thâo phat kơđi mơkra brơi kơ mơi kơ abih bang ană plơi pla ƀôn sang ta. Mơ̆ng anai kâo kơkuh bơni kơ abih bang met wa khua mơduôn ơi adai dŏ hrŏm hơbĭt hiam drơi jăn suaih pral lŏm mông či abih laih. Tơm tơlơi lĕ ƀu djơ̆ ƀing luôn tơyŭ ayŏng adơi ƀôn sang. Laih anŭn ƀing ih čang kơ nik kâo ƀing ih čar anŭn ƀing ih mă nik kâo, laih anŭn tơm ƀiădah ih mă rup ñu hŏ.